Hi, amores, how are you today? We are going to pray before in the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Thanks God for this wonderful day and for one day more of life. Okay, amorcitos, we're going to see today plant parts and characteristics of the plants. Okay, parts of plants. Okay, amores. This stem holds up the leaves, flowers, and fruits. It carries water and minerals from the roots to the leaves. It carries food around the plant. Some stems store food. Ok, voy a explicarles uno por uno. El tallo sostiene las hojas, las flores y los frutos. Así se les dice los frutos. Sí, si tú te comes una fruta es fruta, pero en el árbol se llama fruto. It carries water and minerals. Lleva agua y minerales de las hojas, perdón, de las raíces hacia las hojas. Lleva la comida alrededor de la planta. Algunos tallos guardan comida. Entonces, amores. Entonces, uno por uno. Este es el tallito que sostiene, holds, sostiene las hojas, amores, las flores, los frutos. Y muchas veces hay que ponerles este palito para que no se vaya de un lado para el otro. Son como tan frágiles que hay que sostenerlos. Ok. Amores. Vocabulary, flowers, right? Flowers. Leaves. Branch. This is a branch. Este conjunto de hojitas es un branch. Rama. Okay, amores, branch. Ok. Fruit and the seeds. Las semillitas. Okay, amores bonitos. Ok. Stem, roots, soil, la tierrita. Ok. Leaves, hojas. Leaves make food from sunlight, air, and water. Some leaves store food. Las hojas llevan la comida o el alimento de la luz del día, el aire y el agua. Algunas hojas guardan comida. Las guardan para irse alimentando. Roots. Hold the plant firmly in the soil. They take in water and minerals from the soil. Some roots store food. Ok, amores. Roots, raíces. Sostienen a la planta firme. Estos es como los piecitos de una planta, como nosotros. Nuestros pies son como nuestras raíces, nos sostienen firmemente en la tierrita, acá. They take in water and minerals from the soil. Toman el agua y los minerales de aquí, los suben así. Toman el agua y los minerales así, lo van subiendo. Ok, amores. Some roots store food. Algunas raíces guardan comida. Ok. Entonces, the roots store food, guardan comida. The stem guarda comida, store food. And the leaves store food, también guardan comida también. Some plants have flowers to help them reproduce. Pollen from the male part of the flower fertilizes the female part of the flower.
Algunas plantas tienen flores y les ayuda a reproducirse. El polen de la parte masculina de la flor fertiliza la parte femenina de la flor. Fruits grow from flowers after fertilization. Las frutas crecen de las flores después de la fertilización, amores. Ok, después de que este proceso se hace. El que se fertiliza con la parte masculina y femenina. The fruit contains the plant's seeds. La fruta contiene las semillas de la planta. Ok, amores. Entonces, I want you to draw. Quiero que me dibujen la parte de la plantica, acá, por favor. Me pongan flower, leaves, branch, seeds, stem, fruit, and roots. Ok, amorcitos? Ok. In the next part, we're going to see the photosynthesis. Ok, amores. Okay, guys, this is activity 1. Recognize the flowers in this picture, leaves, that the leaves are not only the leaves in the plants, but also the leaves in lettuce and all the hojitas que comemos en las ensaladas, spinach, roots like carrots, que las zanahorias son roots, crecen dentro de la tierra. Stems, no solo el de la plantica, also asparagus and celery, espárragos y apio. Seeds, beans here, some dry seeds. Fruit. Here, guys, it says collect plant parts from around the school. Unfortunately, we're not at school, but when you have time, you can do that. If you live in a farm, you can do this. Okay, amorcitos. Or it's easy. In the kitchen, in your fridge, nevera, put everything separate. Maybe you can get a flower, but it's more difficult, but you can get leaves from lettuce, carrots, these from the celery, fruits, because you eat fruits at home, and the seeds, puedes sacar las seeds a las naranjitas, a las frutitas. Okay, amores. Plant characteristics. Plants make their own food by photosynthesis. This is the characteristic that separates plants from other living things. Las plantas hacen su propia comida por la fotosíntesis. Esta es la característica que separa a las plantas de otros seres vivos. Amores, las plantas hacen su propia comida. Nosotros, los humanos, no, ni los animalitos tenemos que ir a buscar la comida. Ellos la hacen por la fotosíntesis. I'm going to tell you how, guys. Okay. Photosynthesis takes place in the leaves of every green plant. The plant traps the energy of sunlight to change water and a gas called carbon dioxide into sugar and oxygen gas. Carbon dioxide is present in the air. A green chemical called chlorophyll in the leaves of plants makes photosynthesis happen. Ok, la fotosíntesis toma lugar en las hojas de cada planta. La planta atrapa la energía de la luz solar para cambiar agua y un gas llamado dióxido de carbono en azúcar y el oxígeno, que es un gas. ¿Sí? Entonces, el agua se vuelve azúcar y el dióxido de carbono, oxígeno. ¿Ok, amores? Carbon dioxide is present in the air. Está presente en el aire, en el aire, en el aire. A green chemical called chlorophyll
un químico verde llamado clorofila en las hojitas. Aquí hay un químico que es un pigmento verde, el cual captura la energía de la luz solar. ¿Ok, amores? Hace que se realice o que pase la fotosíntesis. ¿Ok? 4 things are needed. I want you to have this clear. 4 things are needed for photosynthesis like this: sunlight, carbon dioxide, water, chlorophyll. 4 cosas son necesitadas para la fotosíntesis: sunlight, luz del sol, amores; carbon dioxide, que entra, que las hojitas, las planticas reciben ese dióxido de carbono que no es tan bueno para el medio ambiente. Ellas lo reciben por sus poros. Water, el agua de la lluvia, y la clorofila, que es el pigmento verde que captura la energía de la luz del sol. Esto bien presente, amores. ¿Okay? The products of photosynthesis are sugar and oxygen. Sugar and oxygen, remember? Que el agua se convierte en azúcar, se cambia por azúcar, y el carbon dioxide por oxygen. Entonces, ellas reciben todo absorben todo este dióxido de carbono y nos regalan oxígeno, que también viene por los poros. Remember, pores, plants breathe from the pores, through the pores. Ok, amorcitos. The products of photosynthesis are sugar and oxygen. The plant changes the sugar into starch to store it. Los productos de la fotosíntesis son azúcar y oxígeno. La planta cambia el azúcar a almidón y lo guarda. Lo guarda. ¿Se acuerda que veíamos en la página anterior que el tallo, las hojas y las raíces guardan la comidita? Guardan el starch. Ok, amorcitos. Here. Sugar produced by photosynthesis and stored as a starch in the leaves, stems and roots. Así aquí lo es. El azúcar producido por la fotosíntesis y que es guardado como almidón en las hojas, los tallos y las raíces. Ok, amores. Water. Wait a minute. What happened here? Wait. Water travels from the roots. Water travels from the roots to the leaves. El agua viaja de las raíces a las hojas. Ok, nosotros. Ok, and here. Carbon dioxide. Sorry guys. Lean, amores, acá donde está la flechita roja. Carbon dioxide goes in through the pores. Como les había dicho, el dióxido de carbono entra aquí por los poros y nos regalan oxígeno, amores. ¿Cómo les pareció la fotosíntesis? ¿Ok? Muy fácil, amorcitos. Entonces, no se preocupen que el lunes vamos a hacer todo esto en clase, lo vamos a ver otra vez. Perdón, porque ustedes son mi primer grupo, se los doy, se los presento y luego ustedes ven otra vez el video. Qué bueno, porque es un profesor privado, amores, yo les hago el videito y ustedes vuelven y lo revisan cuantas veces sea posible. Ok, amores, I love you so much. Amorcitos, ya me iba a ir sin decirles. On page 29, you have what you have learned.
están todos los keywords. Lo vamos a hacer en clase de todas maneras para que ustedes lo vean conmigo y después lo hagan solitos. Vaya, pues, I love you so much.